Je suis né ici, à Cahors. J'ai passé toute ma petite enfance dans le quartier des Soubirous, c'est-à-dire le quartier le plus ancien. Que le vent souffle, que le ciel crie, que la mer roule, que tombe la pluie, où que tu sois, moi, tu vois, je me souviens de toi. J'ai été baptisé à la cathédrale de Cahors. La cathédrale de Cahors, on ne la présente plus, c'est un chef-d'œuvre de l'art byzantin et roman, c'est une cathédrale admirable. Et ce baptême d'ailleurs a failli m'être fatal, parce que c'était ma cousine Germaine qui était ma marraine. Et c'était une enfant, elle devait avoir 10 ans. Et émue, troublée, en s'approchant du baptistère, elle m'a pratiquement laissé tomber. Ça a été un véritable petit drame. Heureusement, je ne m'étais pas fait mal et il n'y a pas eu de suite. À l'époque de ma petite enfance, ma mère avait, comme on dit dans la région, une petite santé. Aussi, c'est ma tante, sa sœur, ma merveilleuse tante, qui s'occupait de moi, qui me prenait chez elle. Elle était mariée avec un boulanger. J'ai donc passé des mois dans cette boulangerie, au premier étage au-dessus de la boutique, dans l'odeur du froment, de la farine blanche, du four à bois à l'époque, et du pain frais. Je crois que je n'oublierai jamais cette période où j'étais ainsi entouré d'amour et de gentillesse. C'était un temps où les gens savaient s'aimer, un temps où les gens savaient le montrer. Elle est l'espoir derrière la porte, mon cœur qui bat dans l'escalier. Elle est ma faiblesse et ma force, mon mensonge et ma vérité. Elle, quand elle est là, le temps s'arrête. Elle est de neige, elle est d'été. Elle est mon calme et ma tempête, ma fleur des champs, mon orchidée. Elle, ses lèvres rouges m'emprisonnent dans les baisers que je lui donne. Et ses bras blancs sont des ruisseaux quand elle s'endort contre ma peau. Elle est mon exil volontaire, jardin secret de mes désirs. Elle est tout ce que je veux taire, elle est tout ce que je veux dire. Elle est l'espoir derrière la porte, mon cœur qui bat dans l'escalier. Elle est le rêve qui m'emporte, là où je peux tout oublier. Elle, immortelle comme la pierre, chaude comme les raisins doux. Elle est mon ombre et ma lumière, le début et la fin de tout. Elle me fait traverser la mer, figure de proue de ma vie. Et que m'importe où elle m'emmène, les yeux grands ouverts, je la suis.
Elle est bien la première femme, née d'une rose un soir d'été, essentielle comme la flamme, soleil de nuit de mes pensées. Elle est femme de toutes sortes, elle est ma vie, ma destinée, elle est mon ordre et mon désordre. Je ne veux plus rien que l'aimer. Cahors est une vieille ville moyenâgeuse qui est divisée en deux parties. Il y a la partie haute, qui s'appelle les Soubirous, où mes parents étaient installés, et la partie basse, qui s'appelle les Badères. L'été, où vivait mon oncle dans sa boulangerie. Et ces deux parties sont séparées par un no man's land, dans lequel, au début de ce siècle, ou à la fin du précédent, on a bâti une halle. Cette halle est sur un terre-plein, et c'était l'endroit rêvé des jeux d'enfants. Parce qu'il y a, devant cette halle, il y a des barres en fer, comme ça, où tous les galopins de l'époque, on faisait du trapèze, on se pendait, on jouait. Je crois que j'ai dû passer là des heures et des heures à me balancer en regardant le ciel, en regardant les gens, en regardant le marché. J'ai appris à nager, enfin, pas à nager, j'ai appris à plonger. Dans cette région, on plonge bien avant de savoir nager. Dans le Lot. Le Lot, c'est une rivière absolument merveilleuse. Elle est à cet endroit-là pacifique. Elle fait le tour quasiment de la ville. Elle a protégé cette cité de bien des invasions, de bien des ennuis dans le passé. Elle est bordée de monuments historiques somptueux. Il y a la tour des Pendus, la tour du pape Jean XXII, la Barbacane. Tout ça sont des endroits qui ont bercé mon enfance et qui étaient là un peu comme pour sécuriser le présent et l'avenir. La grande aventure, c'était de partir de la boulangerie de mon oncle, rue Nationale, et de monter sur les boulevards, les grands boulevards. Les grands boulevards ont beaucoup changé aujourd'hui. À cette époque-là, c'était très gai parce qu'il y avait des grands cafés avec des terrasses bondées de monde, il y avait des marchands de glace, et fréquemment ma tante prenait une heure, un petit moment, elle m'amenait là pour m'acheter des glaces à la vanille, au chocolat. Mais ce qui m'impressionnait le plus, c'était au milieu du boulevard, il y avait une statue monumentale qui y est toujours, mais elle n'est plus ce qu'elle était non plus parce que durant la guerre, on l'a amputée de soldats qui étaient autour. C'est la statue du héros de la région, du héros national, Gambetta. Et je me rappelle enfant avoir regardé cette statue avec une admiration sans borne. Elle me paraissait être gigantesque. C'était un peu... J'ai des années plus tard vu la statue de la liberté en Amérique. Eh bien à cette époque-là, j'étais encore plus impressionné en regardant Gambetta. Que le vent souffle, que le ciel crie, que la mer roule, que tombe la pluie, où que tu sois, moi, tu vois, je me souviens de toi, de ton rire, de tes yeux, de ton corps heureux,
de ta main, de ta voix, de tes doigts sur moi. Que le vent souffle, que le ciel crie, que la mer roule, que tombe la pluie, où que tu sois, moi, tu vois, je me souviens de toi. Coule le temps, passent les ans, on oublie tout, disent les gens. Coule le temps, passent les ans, on oublie tout, et moi pourtant. Que le vent souffle, que le ciel crie, que la mer roule, que tombe la pluie, où que tu sois, moi, tu vois, je me souviens de toi, de ton rire, de tes yeux, de ton corps heureux, de ta main, de ta voix, de tes doigts sur moi. Que le vent souffle, que le ciel crie, que la mer roule, que tombe la pluie, où que tu sois, moi, tu vois, je ne t'oublie pas. En évoquant les souvenirs d'enfance, comme nous allons le faire tout au long de cette émission, je me rends compte combien il est important d'être de quelque part, d'être d'un pays, d'une région. Et peut-être qu'aujourd'hui, si j'écris des chansons, des poèmes, je dois peut-être cette sensibilité à cette enfance, dans ce pays, où j'ai vécu dans une atmosphère de gentillesse, de poésie et d'amour.